kaunti ya Nyamira Okongo Mogeni nigamuchire omurai bwense William Ruto asogotarwa oburai bwekeranete ase ng'ana yebango eyuero omusigo morito gochia somo Kenya gukwana kurwa tombe ensemo ye bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira Mogeni nigatebire nere buya kubwatesia Daktari Fred Matiang'i buna egesaku kyomugusi bosi bachori obonene utambe bunango chango denga bausi togendere kobamu ense romoroje bunere President tayo gesegese onyako bentunde tangani opinion poll chikura chiwakwa onyorare 23%. As ngaki injirate yorutara 23% yaji ko 50+1. Abanda bose binga tokoro kanachi cousin tose ko bwatarana na boto chenje borai. Farente president yengiya ego chago ke anyo ko mwa abantu bete babwata. Especially ko buto ruchi tax moroje bakecha onyake meliye chai. Serikali gobeke tax goke yebe se gochiro umuri ndo tenga Ruto nate ko konyo montore sa ase igo tigato bwaterane umwana mindoga ko boriye kero Dr. Fred Okengo Matiang'i to chama une so kyomo gusi tomo ekura na inja bantu ba mindo ba Nyamira nje morojo no monto mongwana ingo ikarende 2027 na inje muebekie ni ekekyo mwana oyo mongwana yo kansora tuti Jeno mondo mungwa na 2027 ni wako reki ni kwanya ko nyore seta